Үлэ генбэдэрээтчигинэн 2012 сылтан бу эйгэҕэ ылсан Аммаҕа, Чурапчыга, Кэбээйигэ тиийэ 16 хочуолунайы үлэҕэ киллэрбит Саха Энергоэффект хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ буолар. Күн бүгүн отучча киһи, икки техника үлэлии сылдьар. Саҥа ирдэбилинэн турбалар аныгылыы оҥоһуулаахтар, туох да эбии бүрүүһүнү көрдөөбөт бэлэм хаттыгастаахтар, 70-80 сылга тиийэ туттуллар болдьохтоохтор. Паром сырыыта аҕаланнаҕына өссө материалбыт кэлиэхтээх, бу кэтэһэн турар. Паром арылынан даһара кэлэр. Ону дальше оҥорон барыахпыт. Бастакы этабы полностью бүтэриэхпит. Иккис этабы бу ый кэлэр ый саҕаланыытыттан уже былаанныыбыт. РПСУ хочуолунайыгар эбии 129 кэтэх дьиэлээхтэр холбонуохтара. Трассаны оҥоруу бастакы түһүмэҕэ түмүктэнэн эрэр. Ол курдук 2300 миэтэрэттэн 1600 тардыллыбыт. Онтон биһиги бу нэһилиэк дьаһалтата, улуус дьаһалтата уонна олохтоохторбут түмсэммит софинансирование бэрээдэгинэн харчы угаммыт, ити тэрилтэҕэ ыытаммыт материал кэлэн трассабыт тардыллыахтаах. Уран хас биирдии дьиэ кэргэн дьиэ кэргэнтэн күрүөттэн сүүстүү тыһыынчаны уктахпытына биирдэ бу трассабыт барыта оҥоһуллар кыахтаах. Бу түөлбэ олохтооҕо нэһилиэк депутата Светлана Игнатьева биир туруорсар кыһалҕата олохтоохтор барҕа баҕалара олоххо киирэн эрэриттэн олус үөрэр. Биир бэйэтэ ыраах айаҥҥа сылдьар суоппар кэргэннээх буолан, отуттан тахса сыл устата оһох оттор, кэтиир-маныыр түбүгүн эт бэйэтинэн билэр. Биһи түөлбэбитигэр үрдээх кырдьаҕас дьоннор олороллор, инбэлииттэр элбэхтэр, орохтор бу кыайан оһохторун оттубат буолан оҕолоругар куоракка баран кыстаан. Онон дьэ ол кыһалҕабыт туораары гыммытыттан биһи бу дьэ олохтоохтор үрдээҕин үөрэбит. Олохтоохтор бу ыйы ааспакка үптэрин хомуйан сөбүлэҥ түһэристэллэр, тутуу өссө тэтимириэ этэ. Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Иннокентий Винокуров, Таатта.